بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду, махкахошна, Дала вай Ӏамал-Ӏибадат шен дуьхьа дойла. Вайна ма-хаъара, тӀекхаьчча РабиӀул-Аввал бутт бу вайна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла беза сийлахь бутт бу хӀара. Дала мел кхоьллина долу хӀуманах уггар вазвина, сийлахь вина. Дерриге вайга мел кхаьчна долу хӀума, диканаш, ниӀматаш, и бахьана долуш кхаьчна. Вайгара дӀабовлуш болу баланаш и бахьана долуш дӀабовлуш. Имам ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, цо шен жайнахь Ар-Рисала бохуш, жайнахь хьалха даладо шен къамел: «لم تمس بنا نعمة ظهرت ولا بطنت، نلنا بها حظا في دين ودنيا، أو دفع به عنا مكروه فيهما أو واحد منهما، إلا ومحمد صلى الله عليه وسلم سببها». Имам ШафиӀис боху, Дела реза хуьлда цунна, вайга мел хьакхаделла долу дика, вайх мел хьакхаделла долу дика, хьоьга мел кхаьчна долу хаза хӀума, ниӀмат, гуччохь долу ниӀмат хуьлийла, къайлахь дерг хуьлийла иза, чухлахь дерг хуьлийла иза. И бахьана долуш, хӀокху дуьнен тӀехь вайна дика кхаьчча, эхартан вайна дика кхаьчча, я хӀокху дуьнен чохь эхартахь болу бала дӀабалар, я дуьнен чохь болу бала дӀабалар, эхартахь болу бала дӀабалар, и дерриге бахьана Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар хилар бахьана долуш ду шуна. Имам ШафиӀи вай мазхӀаб дас. Вайга мел кхаьчна долу дика дуьненахь, эхартахь, вайга мел дӀадаьлла долу зе, бала, иза Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилар бахьана долуш ду шуна аьлла. Цундела имам ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьллуш цхьа салават хилла. ХӀунда аьлча пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават доккха долу Ӏибадат ду иза, доккха долу Ӏибадат. Иза муьлххачу кепара дила мегаш ду вай. «Ас-салату вассалам» бохуш долу дешнаш ду юкъахь. «Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам» олу цхьаболчара. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» олу. Ас-салатул ибрахимийя. ИбрахӀим пайхамарна дуьллуш долу: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم» бохуш долу. Ӏелим наха, Дела вевзина, Дела гергара наха бес-бесара дохкуш хилла и салаваташ. ХӀунда аьлча дикаллехь, йолехь сов болуш. Имам ШафиӀис даладо цу тӀехь шен салават. Цул тӀаьхьа имам ШафиӀи дӀакхелхинчу хенахь дуьйцу, «Манакъибу ШафиӀи» боху жайна ду Ибн Байхьакъис яздина. Цу чохь цхьана цуьнан мутаӀелимна пайхамар гина хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо дуьйцу: «رأيت رسول الله صلى الله عليه في المنام، فقلت له: محمد بن إدريس الشافعي ابن عمك، هل خصصته بشيء؟» Ша элира боху цо, пайхамар шена гӀенахь гича, вайна ма-хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суртахь шайтӀа да йиш йолуш дац. И гинехь пайхамар гина цунна бакъалла. Ша элира боху, хьан девешин кӀант имам ШафиӀи. ХӀунда аьлча имам ШафиӀи Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабду Манафехь да цхьаъ ву цаьршинна. Имам ШафиӀи пхоьалгӀа да сахьаби хилла пайхамаран. Цуьнан виъолгӀа да сахьаби хилла. Ӏабду Манаф да цхьаьна тӀера хьабогӀуш бу уьш. И хьан девешин кӀант имам ШафиӀи, ахь цхьанний хӀуманца схьакъастиний и кхиболу Ӏелим нахах, кхиболу дика нахах? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «نعم, хастина ша. Хьакъастина ша, سألت ربي عز وجل أن لا يحاسبه». Деле ша дийхира имам ШафиӀина къематдийнахь нахана хьесап дечу хенахь хьесап ма де аьлла. Деле дийхира ша боху. Ткъа пайхамар дехнарг Дала жоп луш ду. ТӀаккха ша элира боху: بماذا يا رسول الله, хӀай Делан элча, хӀун бахьана долуш хьесап а доцуш ялсамане чу вахар дийгӀира ахь аьлча, كان يصلي علي صلاة لم يصل علي مثلها. Шена салават дуьллуш вара иза, цкъа а цхьаммо оцу кепара салават диллина дацара шена. كان يصلي: اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون бохуш, цхьа салават ду цо цу тӀехь дуьллуш. Деха салават. И диллар бахьана долуш, и диллар бахьана долуш, ша Деле дийгӀира цунна хьесап доцуш ялсамане чу вахийтар аьлла. Кхечу мутаӀеламо дуьйцу, Музани бохуш, воккха имам ШафиӀи, даим цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш хилла волу. Имам ШафиӀи дӀакхелхинчу хенахь шена гира бах хенахь. Ша элира бах: ما فعل الله بك؟ Ай, имам ШафиӀи, Дала хӀун дира хьоьх? غفر لي ورحمني. Шех къинхетам бира, шена гечдира, ша ялсамане чу а вахийтира, даккхий ниӀматаш делира шена аьлча, хӀун бахьана долуш делира хьуна? Оцу шен жайнахь ша хьалха далийна долу салават бахьана долуш. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна салават дуьллу, маликаш, сийлахь долу маликаш цунна салават дуьллу, тӀаккха вайга омра деш, Дала салават дилла оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул веза ву иза. Ткъа вай муха вазвийр вацара? Вай муха вуьйцур вацара иза? Вай муха сийлахь вийр вацара иза? И санна вийца хьакъ долуш, и санна тоьлла адам, и санна майра адам, цул комаьрша, цул къинхетаме адам хӀокху дуьнен тӀе даьлла дац. Цул хаза массо а адамехь мел хила дезаш долу куц, кхин хӀокхул тоьлла хир дарий те аьлла, дерриге и куцаш шигахь кхочуш хилла ву иза. Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀе йолуш, шен да Ӏабдуллах волуш, шен деда Ӏабдулмутталиб волуш, шен нана Аминат йолуш, ша вакхинарг Хьалимат йолуш, Маккахь дуьнен чу ваьлла, сийлахь йолу Маккахь дуьнен чу ваьлла. Оцу Маккахь Ӏа а Ӏийна, кхиа а кхиъна, Делан дине кхойкхуш, 13 шарахь Маккахь Делан дине кхойкхуш, Дела цхьаъ вахьара аша бохуш, ша бакъ вахьара аша бохуша, оццул хало хьоьгуш, баланаш хьоьгуш, 13 шо даьккхина цо. Цо бохуш дерг нийса дошнехь. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату ва, цунна пайхамаралла делча, и Ӏарбой муха хилла хьуна аьлча, къеелла хӀума юуш. Цкъа а вовшах барт ца хуьлуш, тоьлларг эшначунна тӀехь куьйгалла деш, церан даьхни хьадогӀуш, къаркъа муьйлуш, зина даьржина, даим тӀемаш болуш, лайш бацош, царна тӀехь Ӏазап далош, и дерриге вон хӀума дӀадоккхуш веана волу пайхамара: «ХӀан-хӀа, хьо бакъ вац. Хьо бозбанчалла лелош ву, хьо харцдерг дуьйцуш ву», — бохуша, цунна ийман ца дуьллуш берш хилла цига. Цул тӀаьхьа ТӀоиф бохучу метте а вахана, цигахь накъостий хир бацара те шена аьлла, оцу ТӀаиф, Маккана гена йоцчу метте, цига вахча, цига дине кхайкхаш, Дела цхьаъ варе, ша бакъ варе кхайкхача, цара: «Хьо харц луьйш ву, хьо оха лелош долу хӀума галдаккха веана ву», бераш тӀе а хоьттуш, тӀулгаш а десташ, цунна чов еш, коьртах цӀий доуьйтуш, и юхавогӀуш волуш, юхавогӀуш волуш, Дала лаьмнаш тӀе хӀоттийна долу малик доуьйтий, цо олу: «ХӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна лаахь, хӀара ши лам оцу юьртана тӀе тоьхна, хӀаллакбийр бу уьш», аьлча, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Ма тохахьара. Ша сатуьйсу церан бакъашкара Дела цхьаъ веш, ша бакъ веш нах бовларе, цул тӀаьхьа бовла а бевлла цигахь. Оццул къинхетаме. Кхин болу пайхамарш шен даӀватан, шен кхайкхамна жоп ца делча, хӀаллакдеш хилла уммат. Амма Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀех къинхетаме хилар бахьана долуш, адам хӀаллакдар бохуш цкъа а доӀа дина дац цо. Адам нисдар бохуш доӀа дина цо. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь аьлла: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». ХӀай пайхамар, оха хьо вахийтина къинхетам болуш, къинхетам бан вахийтина сан аьлла. Къинхетам бу хьо нахана белла, и гуттар а чӀогӀа ду иза. Муьлхачу меттехь ахь цунна хьалаьцча, къинхетам гучуболу цигахь. И дуьнен чу валар, цул доккха ниӀмат вайн, цул доккха дика хилла дац. И бахьана долуш вай ийман диллина а хилча, и бахьана долуш вай ялсамане чу гӀур долуш хилча, цунна некъа тӀехула бен вай ялсамане чу кхачалур доцуш хилча, кхин хӀун доккха хӀума хила деза вайн тӀаккха? Цул доккха ниӀмат дац. Дала Къуръан чохь боху, сурату Юнус чохь: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Ай пайхамар, ахь алалахь, Делан комаьршонца, и Делан къинхетамца, и бахьана долуш бусалбанех самукъадолийла. Самукъадала дезаш ду вай. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, воккха муфассир, цул а доккха Къуръан маьӀна доккхуш Ӏелам стаг ца хилла. Цо аьлла: «Делан комаьршо Ӏилма ду шуна, и Делан къинхетам пайхамар ву шуна, и къинхетам бар бахьана долуш, и Ӏилма дар бахьана долуш бусалбанех самукъадолийла», аьлла, Дала омра дина-кх. Вай самукъадолу, вай муха дер дац, цул деза адам, цул воккха эла дуьнен чу ваьлла ца хилча. Пайхамар цхьана дийнахь асхьабаш тӀекхочу, ридвануллахи Ӏалайхим. Уьш пайхамарш буьйцуш хуьлу-кх уьш. Пайхамарш буьйцуш хуьлу уьш. Цхьаъ Муса пайхамар вуьйцуш хуьлу. Муса пайхамар Дала вазвина, важа Ӏийса пайхамар вуьйцуш хуьлу, важа ИбрахӀим пайхамар, Нухь пайхамар, Адам пайхамар, уьш буьйцуш хилла цара. Тахана цхьаболчара олу: бийца мегар дац, вазван мегар дац, хьехо мегар дац. Асхьабаш буьйцуш хилла уьш. Асхьабашна тӀаьхьадаза дезаш ма ду вай. Муса калимуллах, Муса пайхамар, Дала къамел дина, доккха дарж делла цунна. Ӏийса пайхамар иштта кхоьллина да воцуш. Адам пайхамар ялсамане чу Ӏайтина бохуш, буьйцуш болуш пайхамар тӀекхаьчна-кх царна. Пайхамара хаттар дина цаьрга: «Шу хӀун дуьйцуш ду кхузахь?» Цара аьлла: «Тхо пайхамарш хьехош, Дала уьш базбар хьехош, уьш буьйцуш Ӏаш тхо», аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олу: «Ас ша вийци шуна? Ас шен дозалла дийци шуна? Вайга дийцийтархьама юха иза. И пайхамар вийцийтархьама, вайна хаийтархьама, тӀаккха пайхамара шен дозалла дийца дӀаволало-кх царна». «أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر، وبيدي لواء الحمد، وأنا أول من تنشق عنه الأرض، وأنا أول من أدق باب الجنة، وأنا أول من أدخل الجنة، وأنا أول من تدخل أمته الجنة». Шен дийцар, ша вазвар пайхамара дийци шуна аьлла, дийцина-кх цо, ша эла верг къематдийнахь, дуьнен чохь массо а хенахь эла верг ша ву шуна. Куралла еш дуьйцуш дац шуна, Дала шена делла долу ниӀмат дийцархьама, вайна цо ца дийцинехь, вайна хуур дацара, хьакхайкхош ша вазвар, шен хасаиш, шен башхаллаш хьакхайкхош, ша эла хир верг ша ву шуна. Хастаме байракх карахь хир верг ша ву шуна. Оцу байракх кӀелахь Адам хир ву шуна, дерриге а адам хир ду шуна. Дуьххьара латта декъа а делла каш чуьра хьалагӀоттур верг ша ву шуна. Дуьххьара ялсамане неӀ тухур верг ша ву шуна, дуьххьара ялсамане чу гӀур верг ша ву шуна, цул тӀаьхьа дуьххьара шен уммат ялсамане чу гӀур дерг ша ву шуна. Аьлла, и дозаллаш дийцина цо оцу асхьабаша. Цул тӀаьхьа асхьабаш вайна хьакхачийна уьш. И дукха вай доьшуш долу мовлид. Дела хьахавар, пайхамарш бийцар, пайхамарийн дахар дийцар, и дуьнен чу валар дийцар, цунна салаваташ дахкар, уггар деза долу Ӏибадаташ деш ду-кх вай иза. Цул тӀаьхьа Маккара дӀавахча 13 шарахь Маккахь Делан дин кхайкхина, Мединат дехьаваьлла иза, оццул дукха езаш йолу Маккара ара а ваьккхина-кх иза. Ша ара волчу хенахь аьлла-кх: «ХӀай Макка, ша хьуна чуьра аравер волуш вацара, шен къам аравоккхуш вацахьара. Цул тӀаьхьа ша чу вогӀур ву шуна». Мадинат ваха, Мадинатехь 10 шарахь Делан дине кхойкхуш Ӏийна, бусалба пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, цул тӀаьхьа Макка яьккхина, юха Макка чу вахана-кх иза. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар дийцина вер воцуш, оццул хаза дахар, цул хаза дахар, цул йоккха хаза истори яц вайн. Къаьсттина хӀокху баттахь и вийца везаш, къаьсттина хӀора адамо шен чохь, шен доьзална мила хилла и пайхамар? Мича къомара хилла, мича тайпана хилла, цуьнан да мила хилла, цуьнан нана мила хилла, цуьнан вежарий муьлш хилла, цуьнан бераш муьлш хилла, мичахьа кхайкхина дин, мичахьа дӀакхелхина, цуьнан возал, цуьнан сийлалла, цуьнан цӀераш юьйцуш, и дерриге дийца дезаш ду иза. ХӀунда аьлча и пайхамар вовзаш ца хилча, муха везар ву иза? Вовза а веза, цул тӀаьхьа и веза а веза. Пайхамара аьлла-кх: «لا يؤمن أحدكم». Шух цхьа а дуьззина ийман диллина ма вац, «حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Ша дукха веззалц шух цхьанне дуьззина ийман хир дац шуна, шен доьзалел дукха веззалц, шен ден, шен нанна, массо а адамел дукха веззалц шу ийман кхочуш хир дац, аьлла сацийна ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала и пайхамар везар лойла вайна, Дала и хьехо, ийман, собар, тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.